Naalakkersuisut uuliamik gassimillu qalluisoqarnissaa kissaatigaat. Tamatumunngalu tunngasumik periusissialiorput. Kingornalu Amerikami Tuluit Nunaannilu inuussutissarsiornermik naalakkersuisoqarfimmiit uuliasiortitseqatigiiffinnut ussassaaripput. Uuliasiorneq aqqutissaava eqqortoq? Imaluunniit allamik aningaasarsiorfissamik ujartuisoqassava? Tamanna pillugu oqallisissaagut, oqalliffik aallartippoq, tusarnaarluarisi. Aallakaatitsivimmeeqqatigaakka inuussutissarsiornermik nukissiuteqarnermut, ilisimatusarnermut, suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Jess Svane. Aamma ICC-mi siunnersorti Kuupik Kleist, kiisalu Partii Naleqqamiit Inatsisartunut ilaasortaq Pele Broberg. Tamassa. Aallaqqaammut, Jess Svane, uuliasiornissaq kissaatigilerparsi misissuititsinissamillu Amerikamut Tuluit Nunaannullu ussassaareqqammerlusi. Suna tunngavigaasiuk? Tassami siullermik oqaatigissavarput kissaatigisaq nutaajunngilaq, ukiorpaalukasinnut taanna kissaatigineqarluni assigiinngitsunik suliaqartoqartarnikuuvoq aamma massakkut periusissatut suliarineqarluni naammassineqarnikuuvoq siornani aamma periusissianik assigiinngitsunik peqartarnikuuvoq, tassa ukiut tallimakka kammasaarluni taanna periusissamik nutarterisoqartarpoq, taamaammat immaqa nutaamik eqqarsalernermik taanna tunngaveqannginnguatsiarpoq. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarutsigu aamma periusissiamik taama takuneqarsinnaasumik oqaluttuarisaaneq tassani ilaavoq. 14-ip kingornaninngaanniit nunatta uliusiorfigissallugu ila pilerinassusaa appariartornikuuvoq. Assigiinngitsutigut immaqa qinnuteqaatit tunuartiterneqarnikuupput. Kisianni eqqaamassavarput nunatut namminersortutut uagut ingerlalernikuunerput aamma tunngaviuvoq soorunami atugarissaarnerit assigiinngitsut angujartuaassagutsigit, namminneq nuna aningaasarsiorfigisinnaasaanik ujaasineq ingerlattariaqaratsigu. Ullumikkut aalisarnerinnangajammik ila aningaasarsiuteqarpugut, taanna arlaat ukiut ingerlaneranni silaannaap allanngoriartorneratigullu aamma sunnerneqaqattaartoq, soorunami sanianiittuuteqarsinnaaneq taanna pinngitsoorata sakkussatut ilanngullugit suliarisariaqaratsigu, taanna aamma pisussaaffiginngatsigu. Aap. Pele Broberg, naalakkersuisooqatigiinnut illuatungiliuttuuvusi. Uuliasiornissamik kissaateqalerneq qanoq isumaqarfigaajuk? Soorlu naalakkersuisut aatsaannguaq taava immaqa isuma taanna isumassarsiannut taagugunanngilaq. Taamatut atoqqiineq eqqarsaatikunik aamma soorunami paasisinnaakuttoorparput. Ajuusaarutigilaarinnarparput tunngaviusumik siammasissumik naaperiaaneq atorneqanngimmat sualummik eqqarsaraanni siunissami una pimoorunniarlugu. Taavalu suut partiit allat pingaartinnerat immaqa ilanngussimasinnaagaluarlugu. Qiviassagaanni aalisarneq ila oqaluuseriuaannarparput kisiannili soorlu naalakkersuisuni immaqa nikanartutut inissikkiartuinnarnera aalisartuuneq taanna ajuusaarutigigaluaqaarput. Tassami inuussutissarsiutta pingaarnersaat sooruna ineriartortinnerorusunngikkaat, transfer pricing oqaluuseriuarparput, massakkullu uuliasiorneq misilereernikuusaq aamma soorluululisooq ornikkusunnerugaat tigussaannginnerummat, neriorsuutitut immaqa atorusunnerullugu. Kuupik Kleist, ICC-miit uuliasiornissamik ussassaareqqilerneq qanoq isumaqarfigineqarpa? Tassa juunimi siorna tusarniaasoqarmat akissuteqarpugut aamma tassani ersersipparput. Assersuutigalugu aningaasarsiornermi ineriartortitsisariaqarneq taanna isumaqarpugut pingaartuusoq aamma nukingernartoq. Kisiannili uani toqqaannartumik uuliasiorniarnermut tunngatillugu marlussuit pingaarnerpaatut ICC-minngaanniit kissaatigineqartut tassaapput akuutitsinerunissaq pingaartumik toqqaannarnerusumik inunnut pineqartunut tassalu immaqa uuliamik ujarlerfinni qaninnermi najugalinnut. Aappaatullu avatangiisit mianerineqarnissaat pingaartumik imaani uuliamik ujarleraanni. Tassa oqaatigineqareersutut ila aalisarnermi inuussutissarsiuteqarpugut tamakkiingajattumik. Tamatumalu innarlerneqannginnissaa piniartuunerullu attatiinnarnissaa, taakkua illersorneqassasut piumasarivagut tusarniaanermut akissutitsinni ilaatigut. Soorunami una uuliasiornissami isuma nutaajunngilluinnarpoq, meeraagallarattali uuliasiorusuttoqarpoq nunatsinni manna tikillugu iluatsinngitsumik. Kisianni nutaajusaq tassaavoq nunarsuarmi pissutsit. Aammalu avatangiisinut eqqumanerujussuaq, pingaartumillu nunatsinnut tunngasumik isiginninniarneq. Tamakkulu ilanngullugit eqqarsaatigigaanni isumaqarpugut mianersorfissanik ulikkaartoq aammalu periarfissanik allanik ujartuisoqartariaqartoq. Yes. Avatangiisit eqqartorlugit aallartissinnaavagut. Tassa Issittumi uuliasiorneq silappissusaanut sunniuteqaannarani avatangiisinut inunnut aamma uumasunut kingunerlussinnaavoq. Tusagaqalaassaagut tassami nunatsinni uuliasiortoqalissagaluarpat avatangiiserisatsinnut ajutoortitsisinnaanera aarlerinartoqarpoq. Ilisimatusarfimmi avatangiisinut naliliisarnermut tunngasunut ilisimatooq Anne Merrild Hansen tusaalaariartigu. Det får indflydelse på antallet af skibe, der sejler. Aamma uuliamik qalluisoqalerpat nunatta imartaani umiarsuaqarnerulissaaq. Kingunerisaanillu imaani ajutoortoqarsinnaanera annertusissalluni. Tusareerlugu Pele Broberg, illit qanoq taanna isumaqarfigaajuk? Tassa Qaanili soorlu aamma isornartorsiornikuugipput annaassiniarnermut upalungaarsimanermut piareersimanerit qangarnisani qulimiguulinnik inissisimasuutillit taavalu ullutsinnut immaqa oqarluaannarani naleqquppallaanngitsumik taamani upalungaarsimanermut inissisimaneq takornartaanngilaq ajoraluartumik. Taavalu qiviassagaanni Exxon Valdez ila inuppassuarnut ilaasoqanngikkaluarluni uuliamik nassatalik, tassa uuliasiornertaaniunngitsoq kisianni assartornerani ajutoortoq. Taakku qiviassagaanni ullumikkut pissutsinut navianartorujuttut ilalerusuppara Kuuppiup taasaa, tassa pinngortitarput imaannaanngitsorujussuarmik inissisimasinnaanera taanna aarleqqutigivarput soorunami. Taamaammat nutarterisoqarluni aallartissimasuugaluarpat tutsuiginartutut immaqa isiginarnerussagaluarpoq imatut uuliasiornissaq taakkartuleriiginnarnagu kisianni tunuliaqutissaasut tamangajammik suliassat immaqa sukumiisumik qiviaqqaalaarsimagaluaraanni sukumiisumillu siammasissumik politikkikkut isumaqatigeeqqaarluni iluarnerusimassagaluarpoq. Pitsanngugassaqaraagut taanna tikitsinnagu. Aap. Kuupik Kleist, ICC-miit tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaavisiuk? Tassa inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiivisa ila pingaarnertut suliassarivaat nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffissat illersorneqarnissaat. Qangaaniit inuussutissarsiutit ingerlatiinnarneqarsinnaanissaat aamma kinguaariit tulliit eqqarsaatigalugit. Kiisalu nunat pineqartut inuisa naammattumik, imaluunniit naammaginarsinnaasumik, susoqaraluarpalluunniit pissarseqataanissaat suliffissaqartinneqarnissaat, tamakkualu pisinnaatitaaffiit tunngaviusut ilanngullugit. Tassa inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffia pilersinneqarpoq naggueqatigiit Issittormiut inuit soqutigisaat illersussallugit. Avatangiisinut tunngatillugu uani ajutooqatartoqarsinnaanera oqaatigineqarpoq. Tassa uaguinnaanngilaq, takusinnaavarput soorlu uuliasioqatigiiffissuit Exxon aammalu Statoil, Norgep uuliasioqatigiiffissua Issittumi uuliasiornissami unitsitsinikuusut. Aamma qanittukkut tusarparput aningaasalersuisartut arlallit Issittumi uuliasiornermi aningaasaliinissartut tunuarsimaarfigilersimagaat. Ila nunarsuarmi pissutsit allanngoriartornera imminut oqaluttuarpoq. Kisiannili inuit Issittormiut siunnersuisoqatigiiffianni pingaarnerpaarpaat tassaavoq avatangiisit innarlerneqannginnissaat pissutigalugu inuussutigigatsigu. Allamillu annertunerusumik inuussuteqarata. Aarlerinartoqarpa? Aarlerinartoqarpoq. Aamma tamatigut takusinnaavarput ila ineriartorneq sukkatsikkiartortumik imaaliartortoq mianersorfissat aamma aningaasaliisartut akornanni mianersorfigisariaqarnera taanna annertunerusumik aalajangiisuulersoq. Aamma apeqqutaavoq uani pingaartumik imaani uuliamik ujarlernermi pilerisaarineq qanoq iluatsitsigissanersoq, uanga ilimagivallaanngilara iluatsissasoq, pissutigalugu ukua pissutsit taariikkakka. Jess Svane, aarlerinartoqarneranut oqaaseqarneranut illit qanoq akissutissaqarpit? Tassa ukiut qulit missaat matuma siorna annertoorujussuarmik kititsineq Qeqertarsuup avataani qillerineq ingerlanneqarput. Aamma nunap nammineq kommunillu taassuma qillerunerup ingerlanerani annertoorujussuarmik peqataapput, oqartussaaqataatinneqarput, avatangiisinut tunngasut aamma piujuaannartitsinermut tunngasut aamma minnerunngitsumik nunap atorneqarnissaa sulisutigullu aamma atuinissaq tassani ingerlanneqarnikuuvoq. Isumannaallisaanermut tunngasut tassani atorneqarsimasut massakkut nunatta pigilerpai. Taamaalilluta aamma sillimaniarnikkut assigiinngitsutigut annertoorujussuarmik ila misilittakkat taakkua aallaavigalugit ingerlaqqissinnaanissatsinnik sakkussaqalerluta. Soorunami ajutoortoqarsinnaanera sumiikkaluaruttaluunniit sutigut tamatigut suliffeqarfik suugaluarpalluunniit taanna piujuaannartussaavoq. Kisianni tassa avatangiisinut tunngasut, inunnut tunngasut, kingornalu aamma piujuaannartitsineq oqaaseq atorutsigu, taakkua qinnuteqartoqarpat, taakkua qulakkeerneqaqqaartussaapput inatsisip malillugu. Taamaammat oqaannarsinnaanngilagut værsgo ila qulakkiigassagut inuiaqatigiit peqatigalugit aaqqissuunnikuusagut taakkua qitiusussaappinngitsoratik. Aa. Ukiut qulit matuma siorna Mexicomi aamma Mexicop imartaani uuliakoortoqarnerani imartorujussuarmik ingutsinneqarpoq. Issittumilu sikut akornanni uuliakoortoqaraluarpat salinneqarsinnaanavianngilaq. Jess Svane, taamak ajutoortoqarsinnaatillugu akisussaaffigerusuppiuk? Tassami taanna taamanikkut uagut kititsinni qilleruleruttornerup nalaani taanna ajutoorneq eqqaamalluarparput kisianni aamma nammineq qillerivimmiissimagaanni nalunngilara Kuupik nammineq qillerivimmi aamma takornariartinneqarnikuusoq ila sikut iluliarsuillu qanoq nakkutigineri aamma tassanngaanniit ittuunersoq nammineq takusimallugit immaqa qanoq isumannaallisaaneq atsigisoq tassani takuneqarsinnaavoq. Aamma uagut nunatsinni qulimiguullit kisimi tassani isumalluutigineqanngillat. Qulimiguulinnik arlalinnik umiarsuarpassuarnillu isaasalerlugu qillerivik nakkutigineqarluni paarineqartarpoq. Taamaammat isumannaallisaaneq soorunami angisoorujorujussuusoq taanna oqaatigisinnaavarput. Tassa misilittagaqalernikuuvugut aamma oqareerpunga qinnuteqartoqarpat suliarineqassooq najukkanik qanittumiittut ornillugit tusarniarneqassapput, ataatsimeeqatigineqassapput, ilaalu ilanngullugit tassa ila soorunami qanimut oqartussaaqataaneq tassani pingaartinneqarami. Tassa ima isumaqarpa aarlerinartoqanngilaq Issittumi? Oqanngilanga aarlerinartoqanngitsoq, oqaatigiinnarpara suliffeqarfik sunaluunniit ingerlasoq arlaannik aarlerinartoqartuaannarpoq kisianni tassa nakkutigisassat tamakku pinnginnerani soorunami qulakkeerigassaapput arlalitsigut. Pele Broberg, avatangiisitsinnut uuliasiornerup taamatut sunniuteqarnissaa nunarput piareersimava? Soorlu immaqa ersarissumik taalaareeraluarpara, assersuutigigakku Exxon Valdez ila uuliasiorneriinnaannginnami kisianni assartornerani aamma ajuusaartoqarsinnaavoq piareersimaffiginngivisatsinnik ullumikkut. Taava taakkartulaarparsi BP qillerinera Mexicomi. Deepwater Horizon taamani ajutoornerani aamma tunngaviupput isumannaallisaaneq qaffasinnerpaarooq malippaat. Kisianni ajoraluartumik taamaattoqarnani. Ila piumasaqaatit kusanaqisut pappiliartaatigut takusarpagut ilaatigut aamma ajutoorsinnaapput, taamaammat paasisinnaakutsoorpara Naalakkersuisut qulakkeerinnikkusunngitsoq ajutoortoqarsinnaannginneranik, uagut taanna aqussinnaannginnatsigu. Kisianni qiviassagutsigu una utimut, 2009-miit aamma qillerisoqarnera nunatsinni. Isumannaallisaaneq annerpaaq piniarlugu suliaqarnikuupput taakkua. Tassuuna aamma atatillugu ila takoreerpagut qulimiguullit allaat nunap avataaniit tikisittariaqarlugit nunatsinni pisoqalinnikuunermut qulimiguullit atorneqaqusaannatik assartuinermut. Taamaammat makku tunngaviusumik nunatsinni qammaasussat, periarfissat, suliluunniit attornikuunatigit sooruna taava sinnera tamaat ingerlanniarsarigatsigu soorlu Saudi Arabiamiittuusaartugut uuliasiorniarluta immaqa taava taallugu. Ila uterfigeqqissavara una isumannaallisaaneq mingutsitsinnginnissamut periarfissaq nutarternikooqaat ukiuni kingullerni kisianni suli ajalusoorpat nunarput tamaat ajalusoortissavaa aalisarneq unitsikkutsigu. Avatangiisiniilaaginnassaagut naatsunnguamik akissuteqarnissarsi oqaatigissavara. Nunarsuaq tamakkerlugu silap pissusaanut illersuinissaq mingutsitsinnginnissarlu anguniakkanik ilaatinneqartarpoq. Soorlu aamma nunatsinni. Jess Svane, taava sooq uuliasiorneq? Tassami aamma illuanut saatinneqalaarsinnaavoq ila nunarsuatsinni naalagaaffiit pisuujunerpaat COP8 taallugit, COP15 taallugit, COP25 taallugit ataatsimeersuaqattaarput mingutsitsinerooq nunarsuatsinni akiorniarlugu iliuuseqarniarlutik. Kisianni iluamik misissuataarutsigit nunat taakkua suliffissuaqarnikkut mingutsitsinerpaat. kisimiillutik akileerusunngillat. Nunarput ilanngulluni akiliissasoq uani oqariartuutigineqartoq aamma paasineqarsinnaavoq. Taava uagut nunatsinni minguittumik nukissiuutitigut massakkut inerisaaleruttorfitsinni sooq immaqa sangutilaarlugu akissaqarumalluta aamma periarfissanik arlaannik atuinissamik tikkuussisinnaanngilagut. Soorunami oqanngilagut aqagu aqaguagu uuliasiortoqassasoq ila qinnuteqartoqassanersoq massakkumut naluarput, kisianni periarfissatut isigigatsigu taanna nuisipparput. Massakkut minguittumik nukissiuuteqarnikkut inuiannut kalaallinut 70 procent angullugu massakkut pilersitsereerpugut. Ukiut qulit qaangiuppata 90 procent angorusupparput ila. Tassani isumaqarpunga nunarsuatsinni aamma assersuutaalluartumik massakkut suliaqarnerput takuneqarsinnaavoq. Tassa una apeqqutigaara soormi taava uuliasiussaagut. Tassa ila Norge avannaani uuliasiorput sussaajunnaarlutik, Danmark aamma uuliasiorpoq akissaqarumalluni minguittumik nukissiuuteqarnikkut akissaqalerumalluni. Sooq aamma uagut kalaallit taamaaliorsinnaassanngilagut. Qujanaq. Kuupik Kleist, mingutsitsinermik annikinnerusumik siunertaqarneq uuliasiornerlu tulluarnersoq ACC-mi isumaqarpisi? Tassa oqarnittut pingaartumik imaani uuliasiorneq isumaqarpugut mianersorfissarujorujussuusoq. Ukua Alaskami Exxon Valdez taavalu Mexicomi Deepwater Horizon ila assigiinngissutaat tassaavoq aappaa assartuilluni ajutoornerummat aappaalu maqitsinermi immaqa naqqani ajutoornerulluni. Soorlu ajutoorfissat ila marluk uani takkutereerput. Erseqqissaatigeqqissavara aningaasarsiornikkut siuarsaanissaq pingaarutilerujussuummat aamma ICC-mut. Taamaammat Issittumut niueqatigiinnikkut aningaasarsiornikkullu suleqatigiinnissamut siuarsaanermut peqataavugut ICC-minngaanniit. Kisiannili ila ukua pisinnaatitaaffinnut tunngasut, avatangiisinullu tunngasut, mianeralugit pissasoq taanna aalajangiusimavarput. Uanilu periusissap saqqummiunneqartoq isornartorsiornera annertunerpaamik pisinnaatitaaffiit naammattumik isiginiarnagit suliarineqarsimasoq aallaaviuvoq. Taamaattumillu aamma inuit Issittormiut Kattuffiannut ila imaluunniit Siunnersuisoqatigiiffiannut pingaaruteqarpoq tikkuassallugit. Aamma tusarniaanermut tassa tikkuakkatta ilagivaat. Pele Broberg, mingutsitsinnginnissaq silap pissusaanullu illersuinerit uuliasiornermut misissuititsinialernermut tulluarpat? Immaqa tassunga aamma atatillugu taassavara paasisinnaakuttoorpara sooq uagut Paris-aftalimut ilaaniannginnersugut. Ineriartorniarsarivugut tassa taakkartorneqartut taakku aningaasarsiornikkut inerisaaneq pingaartinnerarami aamma nunatsinni, taanna uagut tapersersorluinnaratsigu aamma taamatut inissittariaqarnerput. Illuanut saatilissagutsigu una aasiit immaqa taamatut oqaruma uuliasiorneq nunarsuarmioqatitsinnut qanoq takutitsiva. Uagut eqqugaanerpaavagut ilaanniippugut sila allanngoriartornerani kingunerani. Uagullu tamatigut qiviarneqartarluta oqarlutik qaa mingutsitsinnginnerulaarta takkupikkua Issittumiittut qanoq eqqugaatiginersoq takulaarsigit. Taavalu massakkut uagut pilersaarummik qanoq oqassuunga killormuanuartunik ingerlasumik takusaqarluta. Uteqqiilerlutalu kukkussutigisartagatsinnik. Tassami massakkut eqqartorneranngilaq uuliasioreerpata qanoq annissorneqassava. Benzinanngorlugu, dieselinngorlugu, imaannoq råolie imaluunniit qanoq ingerlanniarparput. Maani raffinaderiit tamakku benzinanngortitsisartut uuliamiit qaqitatsinnit pilersitsiniarpugut. Imaluunniit kermiat allanut tunioraannassavagut taakku iluanaarfissanngorlugit. Tamakku tamarmik oqaluuserinikuunatigit politikkikkut siammasissumik tunngaveqarnani taamatut iliuuseqarneq ajuusaarutigigaluarparput. Uterfigissatsigu tassa taanna aalisarnikkut massakkut avammut nioqquteqarpugut. Imaat nalitusaannata nunatsinni imaanngitsoq tisasariaqarigut kisianni tuniniaanertaa nunatsinniitinngilarpulluunniit. Uuliamik taava qanoq piniarparput mingutsitsinerlu qiviaannaraanni iluaqutaassava qaqikkaluarutsiguluunniit. Pele Broberg, atuffatilaassavakkit, ukiut marluk qaangiupput naalakkersuisooqataagaluarpusi. Tassani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissutissinni allassimavoq: Pisuussutivut uumaatsut, aatsitassat, ikummatissat ujaqqallu illernartut niuernikkut iluaqutiginissaat siunertaralugu misissuinerit ingerlanneqarput. Ukiut marluk qaangiunneranni maanna uuliasiornissamut misissuititsinermut akerliunersi tassa tusaalaarparput. Isumarsi allanngorami. Naamik, immaqa ersarissumik taassuma akerliunngilagut uuliamik qalluinissagut. Takussutissaqarpat minguitsumik pisinnaasoq taavalu iluaqutissaqarluni nunatsinni toqqaannaq. Namminersorlutik Oqartussat Inatsisaanni allaqqavoq ila 75 millionit tungaanut taava kingusinnerusukkut regulerertussaammat aamma. Taamaallaat toqqaannaq landskassimut tussinnaapput. Isertitassagut sinneri tamarmik Danmarkilu avissavagut. Sooruna taava massakkut qalluiniarsarisugut? Naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissummi qularnanngitsumik tamarmik nalugunanngilaat naaperiaasarpugut. Uagut isumarput tamatigut naaperiaanik pisinnaanngilarput, taanna ammaffigivarput tamatigut. Kisianni taamaammat ujartoriga siammasissumik tunngaveqartumik politikkikkut qanoq iliorniarnissamut ujartuineq. Taamani aamma soorlu eqqaamassavat uagut toqqaannaq oqarpugut 48 millioninik piumasoqartoqarmat naalakkersuisooqatigiissatsinnik. Akueraagut naaperiaalluta kisianni toqqaannaq tapersersunngikkaluarlugu. Taamaammat imatut akerliunngikkaluarpugut. Kisianni tunngavissaa takusinnaannginnatsigu sumi aallaaveqarnersoq. Okay. Tassa uuliasiorneq maannakkut inuiaqatigiinni sunniutai taakku saaffigilaassavagut, saalaassavagut. Uuliasiornermik misissuinermiit uuliamik qalluilerneq avatangiisinut kisimik sunniuteqaannarani aamma inuiaqatigiinnut kalaallinut sunniuteqartussaavoq. Ilisimatooq tusarfigeqqilaariartigu. Alle erfaringer fra hele verden viser, at det er få en lang Kalaallit Nunaanni najugaqartunut annertuumik kinguneqassasoq nunarsuaq tamakkerlugu misilittakkat takutippaat. Soorlu nunatsinni sineriammiit suliartortoqassammat innuttaasut sumi najugaqarnerannut sunniuteqassaaq. Jess Svane, uuliasiornissamut sinnattoqarneq innuttaasunut toqqaannaq kinguneqarsinnaavoq. Periusissialiassinnilu innuttaasunut paasititsisarnermut tunngasunik allassimasoqanngilaq. Innuttaasunut kingunerisassai pingaartinnginnassigit? Jo, jo, tassa aamma allaqqaataata tungaanut taanna oqaatigivara. Qinnuteqartoqarpat qulakkeerikkagut arlaliupput, tassa WSB, WWF-imi ilaalu ilanngullugit tassa inuit ulluinnarni qanoq sunnerneqarnissaat, avatangiisinut tunngasut ilaalu ilanngullugit taakkua ila inatsisiliornitsinni ilaatigut ilanngullugit suliarineqarsimasut taakku qulakkeerneqaqqaartussaapput. Soorunami taava uagut naalakkersuisuni taakku qulakkeerneqarsinnaanngippata qinnuteqartuminngaanniit aamma unitsitsisinnaatitaavugut ila pissutigalugu allassimasuutigereeratsigit taakkua avatangiisit tunngasut, piujuaannartitsineq tunngasut aamma inunnut nunaqartunut sunniutissaannut tunngasut. Pele Broberg, Kalaallit Nunaanni najugaqartunut annertuumik kinguneqarsinnaavoq. Illit qanoq isumaqarpit? Qularnanngitsumik arlallit malugereersimassavaat allaat ullumikkut allanngoriartorpoq taasisarnerput. Sakkutuut maanngaraangamik taasisinnaasarput Inatsisartunut. Allaat qiviaraanni massakkut amigaateqartoqarpoq sulisussanik. Taamaammat tikisitsisinneq annertusiartuinnavissaaq. Taanna qiviassagaanni taamani oqallisigineqaraluartut soorlu mittarfissuarnut tunngatillugu avataaniinngooq tikerissapput tamarmik taamaasisoqanngilaq. Nunatsinni nunaqavissut tigoqqarneqarput arlalippassuit. Taamaasillutik amigaataalerlutik aamma maani sanaartornermi soorlu. Taamaammat una uuliasiornissaq eqqartortillugu soorlu uterfigeqqissavara tunngaviusumik sunaana anguniaripput politikkitaa suli amigaatigigatsigu takunissaa. Teknikkikkut oqaaserpassuit tusaasarpagut VVM, WSB allarpassuillu. Kisianni politikkikkut suna anguniaripput imaasiornikkut. Innuttaasut qanoq naatsorsuutigisinnaavaat inuunerannik sunniuteqassanersoq. Taanna amigaatigatsigu tusassallugu. Uuliasiorfissuanngornissatsinnut nunarput piareersimava? Immaqa ersarissumik taanna tamatta isumaqatigiissutigisinnaagunarparput maani naamik. Tassami takoreernikuuarput 2009 kingorna kerni maaniimmat taamani aamma piareersimanata. Soorlu oqartunga avataaniit tikisippagut suna tamaviat naak qulimiguulli nunatsinni pinngitsoorsinnaanngikkigut nutarterneqarnikuunngitsut ukiut qassit. Royal Arctic Line qiviaraanni nutaavimmik pisipput aatsaat massakkut umiarsuarmik tikittussamik. Uuliasiornissamummi assartuiniarunik allamiut sikumut aportaaserlutik pissappat, ima qanoq pissappat. Inissisimanerput tamaat suli politikkikkut piareersarfiginikuunnginnatsigu naamertariaqassaanga aalisarnerli pikkoriffigigaluaqaarput. Aamma ilatit tusaalaassavakka Kuupik Kleist, uuliasiortitseqatigiiffissatut nunatut piareersimavagut? Tassa apeqqutaavoq suna eqqartornerippat nunami uagut isumaqarpugut Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianninngaanniit isumannaannerusoq nunami ujarleraanni. Kisiannili imaani mianernarpallaartutut isigalugu. Isumaqarpunga aamma ila uuma periusissiap sakkortunerpaamik isornartorsiorneqarnera tunngaveqarpoq inuiaqatigiinnut sunniutissaat naammattumik qulaajarneqarsimanngitsutut isigineqarmata. Taamaattumik peqataatitsineq qanorluunniit isikkulik kisiannili aalajangiiniarnermi sukumiisumik innuttaasut akornanni paasititsiniaanerlu taavalu oqalliseqateqarneq aqqusaaqqaarlugit. Aatsaat aalajangiisoqarsinnaanera taanna uagut ujartuiffigivarput. Inuiaat ikittunnguuvugut taama Piilila oqarneratuut, inuiaqatigiinni sunniutissaat suugaluarsinnaappat allamiorpassuarnik tikisitsisoqassava. Imaluunniit aningaasarsiapiluunilissuugut tassanngaannarujussuaq. Imaluunniit inuit nutsertinneqassappat amerlasoorujussuit. Ila tamakku qulaajarsimatinnagit aalajangiussinissaq tunuarsimaarfigisariaqartutut isigaarput. Jess Svane, illimmi piareersimavugut? Tassami Jeremias taanna oqaluttuarisaanermut kingumut qivialaarutta taamanikkut KNAPK qilleriingaatsiarmat kommunit annertoorujussuarmik peqataanikuupput. Kommunit nuannannikuupput nunami suliaqartitsineq annertuut ingerlammat taamanikkut ila aalisagartassatigut ajornartorsiorneq pissutigalugu aningaasarsiorfigisinnaasat allat nuannaarutigineqartut ingerlasimapput. Aamma uanga tassani taamanikkut pisut nalaani arlaatigut akisussaaqataallunga issiavunga paasititsiniaaneq, akuutitsineq, taamanikkut qanoq annertutigisoq taanna nalunngilluinnarpara. Kisianni aamma oqaatigineqarpoq ila suli ukiut 20 missaa uuliamik atuinitta suli annertoorujussuusasoq ingerlanneqassasoq taanna oqaatigineqarpoq. Taava sooq uagut atugarissaarnissamik aamma eqqarsassanngilagut annerusumik sakkussaqalernissarput siunertaralugu. Ila tassunga soorunami aalisarneq annertuumik aamma tikeqattaarneqarsinnaavoq kisianni oqartoqassanngilaq uagut aalisartut ataqqinassuseerullugit suliniarsarisugut. Taanna sanianiikkaluarpoq kisianni oqaatigineqarmat taanna ilaliutilaarpara. Aningaasaqarnermut saassaagut. Uuliasiorneq iluatsissappat aningaasarpassuarnik isaatitsiviusinnaavoq. Uuliasiornissamummi pilersaarummi uuliasiortitseqatigiiffinnullu naalakkersuisunut ussassaarineq nunatta aningaasaqarneranut tunngavoq. Tassami nunatta aningaasarsiorfiata annersaat aalisarneq nunatta karsiata isertitaasa 92,5 procentiinik isaatitsisuusoq tapertaqartariaqartoq Naalakkersuisuniit isumaqarput. Periusissiamilu saqqummiunneqarpoq Kalaallit Nunaata sineriaani nunataanilu nappartanik milliardilikkaannik uuliaqarsinnaasoq. Aamma Kalaallit Nunaata nunatut uuliasiortunngornissaq iluatsissinnaappagu aningaasarsiornikkut imminut napatitsilerneranut aqqutissiuusseqataassasoq. Uuliasiorneq aningaasarsiorfissatut piviusorsiortuuva? Jess Svane, illit qanoq isumaqarpit? Tassami nunarpassuarni uuliasiorneq ullumikkut aningaasarsiorfigineqarpoq. Oqallinneq qiviarutsigu avatangiisitsinni unaavoq ukiut taakku 20-t iluanni massakkut sakkussatsinnik piniarfigisariaqarparput uuliasiorneq minguittumik nukissiuuteqarnikkut ingerlatsilissagutta. Uagut nunarput piukkunnartunik piukkunnaatilinnik arlalissuarnik peqarpoq, una takorluuttariaqarparput ila annerusumik akissaqalerutta, soorunami erngup nukinga atorlugu nukissiorfiit aamma avammut tuniniaanikkut aningaasarsiorfigisinnaasagut akissaqartilertussaavagut. Ila tassunga eqqarsarneq politikeritut isumaqarpunga pigisariaqarpoq, taava KP eqqaasaa ila imartarpoq mianernartorujussuuvoq, aamma Naalakkersuisuni taanna ilisimalluinnarparput, kisianni aamma nunami nunap pinngoqqaataanik misissuinerit ila aallaaviginngaanniit takutippaat nunarput, nunatarput aamma uani ila misissuiffigissallugu arlaatigut tuttuiginartumik peqartoq. Aamma uanga nammineq nuannaassaqaanga tassani nunami massakkumut immaqa isaasalerlugu takusaqarfiusereersimasumi arlaannik pilersitsisoqarpat. Philip Broberg, illimmi qanoq isumaqarpit? Piviusorsiortuuva? Soorunami takuarput Karen Energy maaniimmat kaaviiaartitat aningaasarpassuit iluaqutigineqartut. KP-p aamma naalakkersuisut siulittaasuulluni taamani aamma eqqaamassavaa qanoq malinnaaffigitiginerlugit pissutsinut malinnaasut taakku suliffeqarfiit. Taava uterfigissavara KP-p aamma taasaa suliffeqarfiit malinnaapput pissutsinut. Taava aningaasaliineq annikillerujussuarnikuuvoq nunanut issittunut. Uatsinnut tunngassuteqanngilaq. Kisianni illersornissatsinnut eqqarsaatigalugu taavalu mingutsitsinnginnissaq eqqarsaatigalugu tunngaveqartorujuullutik. Taamaammat uani uuliasiornissamut eqqarsaatit paasisinnaakkuttooraluarlugit uterfigeqqissavara ila teknikkitaat tusartorujuugatsigu politikkitaalu tusarfiginagu sunaana anguniaraat. Uuliasiorneq immami nalinginnaasumik quleriaammik akisuneruvoq nunaminngarnit. Tunumi qiviarutsigu James Hollandimi nassaartoqaraluarpoq uuliamik aamma assartornissaa ajornakusoorluni. Tassa imminut piviusarsiorpa? Taava Nuussuaq qiviassagaanni, takorloorneqarsinnaaguni balloni pullaarsimasoq. Tassa taamaakkami uulia ila nuisarujoorpoq, qummut tissalukkuarujoorpoq Nuussuarmi. Ujartorneq ajorpaat pullaarnakkut tamakkua. Kisianni makku naqitsinillit. Tassa naqitsineqartillugu Kuupiup aamma iserfigisillatsiarpaa ajalusoortoqarpat sumut tamaanga kuussaaq uulia taamatut taallugu. Taamaammat uagut piareersimanngilagut politikkikkut qanoq takusinnaallugu siunissaqarnerluta taassuma iluani. Naaperiaasoqannginnammimmi aamma siammasissumik. Una qinigaaffik sinnera taamaallaat una siunertarissavarput. Tullianimi. Ila siammasissumik tunngaveqatigiilluta suna anguniarnerlugu isumaqatigiittoqarsimasinnaagaluarpat. Taava qularnanngitsumik ukiut 20 tulliuttunut malitassatsinnik orniginartussamik sanasoqarsimasinnaagaluarpoq. Tassa piviusorsiunngila? Una qinigaaffimmi naamerluinnaq. Yes. Kuupik Kleist, aningaasarpassuarnik isaatitsiffiunissaa siunertaavoq. ICC-miit ilissi qanoq isumaqarpisi? Tassami isertorneqarsinnaanngilaq uuliasiorneq aningaasarsiorferujussuummat massakkut ullutsinni ingerlasoq ila aamma uuliasiorneq tassaavoq immaqa aningaasarsiorfinni sunniuteqarnerpaarpaat tamanut. Aammalu mingutsitsinerpaaq illuatungaani. Uani tusarniaanermi periusissiaq pillugu tusarniaanermi ICC-miit tikkuakkatta ilagivaat inuiaqatigiit piginnittuunerat, piginneqataanerat, suliniutinik taamaattunik peerneqarsimammat ila, tassa taanna tikillugu imaakkaluarpoq inuiaqatigiit kalaallit uuliamik ujarlertut imaluunniit uuliasiortut akiligaannik piginneqataasarluta procentinik imatut imatut amerlatigisunik, taakku ikiliartortinneqarnikuupput. Aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu isumaqarpugut isumatusaarnerunngitsoq piginneqataanerup peerneqarnera. Tassaagami siullermik paasissutissanik pissarsinissamut aqqutissaq tassa piginneqataaneq. Aappaatullu aamma sinneqartoorutinik pissarsinissamut aqqut qularnaannerpaaq tassaniilluni. Taamaammat aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu inuiaqatigiit piginneqataanerisa peerneqarnera periusissiamik allaqqagaluarpoq uuliasioqatigiiffiginngooq ajornannginnerusumik sulinissamut taanna piumasarisimagaat kisianni ilumuuissunngilaq uanga paasisakka naapertorlugit. Nunani allani alliartortinneqarpoq inuiaqatigiit piginneqataanerat nunatsinnilu peerneqarnikuulluni taanna isornartutut isigaarput. Yes. Jess Svane, periarfissilaassavakka akinissannut. Uuliasiornissaq tusareerparput qanoq isumaqarfigineraat. Iluatsissinnaasoraajuk? Massakkut qilleriviusinnaasut arlallit aasama ukioq manna sisamat ila qinnuteqarfigineqarsinnaasunngorlugit uani ammaanneqarput. Siulleq februarimi taanna qinnuteqarfigineqarpoq. Taava sinneri sitsimi. Taava sinneri marluk ukuani ammaassanik aappaagu 2021-mi qinnuteqarfigineqarsinnaasunngorlugit ammaapput. Oqaatigivara immaqa aqaguaguluunniit uuliasiorneq aallartikkunnanngilaq kisianni ujaasiffigineqarsinnaasutut qinnuteqarfigineqarsinnaaneri massakkut ammaappagut. Oqanngilagut tassa uuliasiornersuaq pinialerpoq kisianni taakkua qinnuteqartut soorunami qinnuteqarpata piumasaqaatit oqaatigereekkakka nunap nammineq piumasaqaatai arlalissuit tassani sooq attaat naammassineqarsinnaappata tunniussisoqarsinnaavoq. Tassa eqqaamasai malillugit ila 1970-ikkunnili uuliamik misissuisoqartarpoq. Sulilu qalluisoqalernani. Maannakkut sooruna iluatsissinnaasoq? Tassami nammineq nunatut ila Niimi namminersorneq pillugit inatsisikkut nunarput akuerineqartutut oqaatigineqarsinnaavoq tassa Kuupiup naalakkersuisut siulittaasuullutik taanna atsiugarivaa. Taava sooq uagut namminersorlersimasutut nammineq iliuuserisinnaasatsinnik ila periarfissaqartillugit iliuuseqarsinnaanngilagut. Tunuarsimaaginnarniarpugut uurisiornaveersaartaa allat isaasalerlugu naalagarsiortikkaatigut oqartut mingutsitsivusi Uagut mingutsitsiunnaarnerunissamut aamma nammineerluta akissaqarsinnaanissarput nunatsinni qulakkeerumallugu nunat allat aamma pisinnaatitaaffii assigalugit massakkut naalakkersuinikkut alloriaqataasugut. Kuupik, atsioriarlutit akerliusutut nipeqarput. Taamani qanoq atsiunngilara uuliasiortoqarnissaa. Jessi pisaa tassaavoq inuiattut akuerisaanerput aammalu oqartussaassuseqarnerput. Tassani oqartussaassuseqarnitta tamakkiinerusumik atorneqarnissaa uiartuiffigigipput. Namminersorneq pillugu inatsimmi uuliasiornissaq piumasaqaataanngilaq. Kisianni oqarusuppunga aamma ila ussernartoqarnera aningaasarsiorujussuarsinnaanerup taanna paasinartupilorujussuuvoq soorunalimi. Kisiannili Issittormiuulluta pinngortitamillu inuuniuteqarluta inuiaallu ikittunnguulluta mianerisassagut amerlasoorujorujussuupput. Aamma oqarusunnarpoq, soorlu erngup nukinganik nukissiornermut tunngasoq ila ingerlalluartoq nunatsinni. Taanna annertunerusumik aallussinnaagaluarparput. Nunami aatsitassarsiorneq mingutsitsinngitsoq annertunerusumik sammisinnaagaluarparput. Soorlu periarfissanik allanik ujartuisariaqarneq. Taanna isumaqarpunga saneqqunneqarsinnaanngitsoq. Ulorianarneri immaqa ingalassimatinnerulaarlugit periarfissalli inuiaqatigiinnut avatangiisinullu ulorianannginnerusut taakkua annertunerusumik sammillugit. Tassa aningaasarsiorfissat allat eqqaavai. Tassunga saalaariarta. Uuliasiorneq pillugu Partii Naleqqami piviusorsiortuunngitsoq oqaaseqaqqammerpusi. Sunik allanik aningaasanik isaatitsiviusinnaasunik siunnersuuteqarpisi, Pele? Arlaqaqaat, kisianni siulliullugu immaqa taalaassavara, massakkut piviusorsiunnginnera uagut aningaasarsiorfissaanut taavara. Tassa imatut tunngavilersoqqippara. Namminersornermut inatsimmi allaqqagami 75 millionit siulliit landskarsimut pisarsinnaagigut, sinneri avittassagut Danmarkilu. Ullumikkullu kaaviiaartitagut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiup taanna Naalakkersuisut siulittaasup oqaasii malillugit 26 milliardit ukiumut kaaviiaartippaat. Kommunit 4 milliardit sinnerpaat, akileraarutitigut isertitat. Taavalu Namminersorlutik Oqartussat 7 milliardit kaaviiaartitaralugit. 75 millionit suugamik. Aalisarneq qiviassagutsigu qassit milliardit kaaviiaartippagut. Ila pingaarnersiuilaaraluarutta una isaatitsiffiulluartoq aalisarneq. Ornissinnaagaluarpara oqarlutalu isumaqatigiilluta siammasissumik qanoruna pitsaanerpaamik taanna sulinissaanik qulakkeerinnissinnaasugut aalisartuunik piiaanngikkaluarluta. Kisianni nalitusaalluta nunatsinni. Allanimmi ujartuinissaq isaatitsiffiusussanik siunnersuutissaqarpisi? Tassami soorunami arlaqaqaat, ja, kisianni massakkut qineqqusaarniarunanngikkaluaratta, tulleriiaarnissaa eqqarsaatiginngikkaluarpakka taamatut. Kisianni qiviassagaanni una takornariaqarneq oqaluuserineqartuartoq. Kisiannili kalaallinik ingerlanneqarpianngitsoq. Taanna qiviaannassagaanni oqaqqittariaqarpunga aalisarneq soorunami isumalluutigaarput massakkut. Siunissamullu allanik ineriartortitsiniarutta, taava ilikkartariaqarparput Namminersorlutik Oqartussat aqutarissanngikkaat suna ineriartussanersoq suliffeqarfik imaluunniit arlaatigut isaatitsiveqarfik. Qiviassagaanni uani Nuup Kangerluani qinnuteqartoqaraluarpoq aningaasaatilissuarmik illuaqqanik ikkussiniarluni. Naameerneqarpoq tunngavigalugu taava taamatut isumassarsitsialaammat kikkut tamarmik neqerooruteqaqqaassapput tassunga inissinnissamut. Ila siulliusoq maani ullumikkut periarfissinneqarneq ajorpoq iluatsitsinissaminut misileraalluni. Namminersorlutik Oqartussat imaluunniit kommunit qitiusumik taama aqutserusunnerat taanna qimaqqaartariaqaratsigu ineriartortitsivissorniarutta. Yes. Kuupik Kleist, eqqarsaatigalugu ICC-miit tulluartinngilarsi uuliasiornissaq avatangiisit mianersuussassaammata. Aningaasarsiorfissanik allanik ujartuisoqassava? Tassa Issittut ataatsimut isigalugu aningaasarparparujorujussuit kaaviiaartinneqarput. Sinneqartoorutit annertunerpaamik kujammut aallarunneqartarlutik. Soorlu taannaannarlu ila ICC-p suliaasa massakkut annertuut ilagivaat niueqatigiinnikkut aningaasarsiornikkullu Issittumut suleqatigiinnerunissarput aqqutissiuunniarlugu. Oqaatigereerpara erngup nukinga periarfissarpassuaqartoq. Aammalu ippassaani atuarpara soorlu Tysklandimi uulia atorunnaarlugu avatangiisinut mianersornerusumik nukissiorneq aallartinniaraat Afrikaminngaanniillu printimik eqqussuginiarlutik. Printi periarfissarujussuuvoq, aamma ikummatissaavoq, kisianni minguitsumik ila erngup nukinganinngaanniit suliarineqarsinnaalluni. Aamma oqarnittut avatangiisinut uloriananngitsumik aatsitassarsiorneq. Immaqa annikitsunnguakkuutaamik periarfissalerujorujussuugaluarpoq nunatsinni. Piumasuugutta aammalu ila pimoorullugu anguniartuugutsigu. Aalisarneq eqqarsaatigalugu massakkorpiaq isumaqarpunga aalisarnerup pisassaq eqqarsaatigalugit annertuseqqissinnaanera killeqartoq, aamma kikkut tamarmik taamatut oqalupput ila aalisartut ilanngullutik. Taamaattumik aalisarnikkut annertusaarujussuarnissamut periarfissaq killeqarpoq, immaqa tunisassiat suliarineqarsinnaapput. Kisianni nunarput periarfissarpassuarnik ulikkaarpoq, Issittoq ataatsimut isigalugu periarfissarpassuaqarpoq. Yes. Jess Svane, illit qanoq isumaqarpit? Allanik ujartuisoqassava? Qanora? Allanik ujartuisoqassava? Tassami allanik ujartuivugut ilaa. Nunami aatsitassarsiorneq ujartorneqarpoq, kisianni aamma ila assigiinngitsutigut ilaalu ilanngullugit pissutigalugit akerlilersuineq ingerlasaqattaarpoq. Aamma massakkut uuliasiornermi periusissiaq kingulleq aamma assigiinngitsutigut aamma akerlilersorneqarpoq, kisianni eqqaamasassarivarput siuliini ukiuni tallimakkaartuni arlalinni aamma periusissiaqartarmat tassunga takorluukkami sammisumik nunatsinni aamma orisiutigisinni massakkut periarfissarput immaqa taama ittumik periusissiarneq kingullerpaarpaatut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa ingerlaqqissitoqarsinnaanissaa qularnarpoq, nunarsuarmioqatigiit uuliamik atuisinnaanertik immaqa ukiut 20 qaangiuppata nungukkiartulissasoq oqaatigivaat, kisianni aamma eqqaamassavarput uagut nunarput ila sunaversaarluni akiliisussanngortinneqarsinnaanngilaq orisiornaversaarnikkut. Allaat una periusissiaq saqqummermat qallunaat politikerit ilai saqqummerput nunatsinni taamaaliorluni uffa namminneq saniminnik uuliasiorlutik minguitsumik nukissiuuteqalerusussinnaanissamut akissatik annertusarumallugit. Uagullu ila nunat namminersortutut suusupagalutta inerterneqarluta. Kisianni tassa qulakkiigassagut taakkua pinngitsoorata taakkua taakkartorpakka. Inuiaqatigiit sunniutigisinnaasai, avatangiisit innarlersinnaanerannut tunngasut aammalu inoqarfinni assigiinngitsutigut akuutitsinerit qanoq ingerlanneqarsinnaanissaat qinnuteqartoqarpat. Oqanngilanga uuliasiortoqalerpat, kisianni qinnuteqartoqarpat taanna ataatigut titarlugu. Qinnuteqartoqarpat. Tassa eqqarsaatigalugu uuliasiornissaq, tassami uuliasiornissamut misissuititsinissaq eqqarsaatigivaat tassani oqaatigigakku. Kisianni suna allanik isaatitsiviusinnaasut nunatsinnut. Ja, ja, tassa ujartuivusi. Issittut pissusaanut soqutiginninneq ima angitigivoq, ullut tamaasa tikeraartoqarpugut, kulbrinte taanna ila nunatsinni arlaatigut nioqqutissiarineqarsinnaanissaanut misissuiumalluta ilaatigut allaat saaffiginnipput. Alcoa ila unittoornikuuvoq immaqa minguinnerulaartumik taanna nunatta orisiutigisinnaasaa nunarsuarmioqatigiinni N2-3 sunnerneqarneq pissutigalugu. Ila tamakkua piorarput massakkut orisuutigisinnaasatsinnik ujaarlernitsinni aamma taanna oqaatigeqqissuara periarfissaqartillugu uagut isumaqarpunga nunarput tunuarsimaartariaqanngitsoq soorunami uani eqqartorneqartut isumannaallisaannik taanna qitiulluni pingaarnerpaajusussaavoq. Naggasiilaassaagut. Nunarput piareersimava? Tassami piareersimanngitsutut oqaatigineqarsinnaanngilaq, massakkut annertuumik qillerisoqareernikuuvoq isumannaallisaatit assigiinngitsut ilaalu ilanngullugu qullerpaamik politikerinik aamma ila isumik takuneqarlutik qanoq ittuunera massakkut pigilereernikuugatsigit isumaqarpunga. Yes. Piareersimanngitsutut oqaatigineqarsinnaanngilaq. Pele, naatsumik, nunarput piareersimava uuliasiornissamut? Sulisussaaleqivugut, sulisussaaleqiinnavippugut. Taamaammat takujuminaappoq qanoq piareersimasutut nalilersutissinnaaneraatigut. Kuuppi, illit isumaqarpit ICC-mi? Oqarsinnaavoq piareersimasugut, kisianni ila siornatigut kukkussutigisimasagut utertariaqanngilagut aamma inuugatta ilikkagaqartarpugut, qujanartumik. Yes, qujanaq. Ullumikkut oqallinnerput tamaanganaavoq. Tusarnaartut tamassi qujanaq malinnaanissinut, oqalliseqataasullu Jess Svane, Pele Broberg, Kuupik Kleist, qujanaq takkukkassi. Oqalliffik naavoq, tamassi ulloq atorluarisiuk.